pran randevou ek dantis? Dantis, wi. Pou ledan sazes? Pardon? Pou ledan sazes? Wi, pou ledan sazes. Ok, madam, nou ena bann ti ransegnman. Mo pe deranz. Ou kapav rapel mwa 2 minit la, 2 minit, silvouple? Madam, me kouma nou fer, madam? Mo ena bann lezot dimoun telefone la. Wi. Non, mo ena bann lezot dimoun pou telefone, pa kapav koze la? Ale, dir mwa. Non, pou kapav koze, pa kapav koze la? Ale, koze. Non, ledan sazes kote drwat, kote gos, anba, lao? Anba, kote gos. Madam, koz inpe for, silvouple. Kote gos. Ok, alor, mo explik ou, madam, parski ou kone, nou prefer fer enn prevansion avan ki ou vinn kot dantis, pou explik ou kouma li pase. Alo? Wi, mo pe tann ou la, koze. Ou'nn deza ale kot dantis? Be wi, mo'nn deza ale kot dantis. Non, madam, pa bizin ou koz brit ar mwa, mo pe demande, parski la isi nou pe inform ou kouma li pou pase. Ou'nn deza oper ledan sazes, non? Non, zame mo'nn opere. Dir mwa enn zafer, eski ou kapav, mo pou donn ou enn nimero WhatsApp taler. Wi. Eski ou kapav tir enn foto ledan sazes la, avoy mwa? Tir foto avoy ou? Wi. Pou nou gete dan ki leta li ete, madam, si li merit enn oskiltasion, li fer mal ledan la, ki arive? Ki problem? Me li fer mal, enn ledan, ki li bizin fer? Li bizin fer mal, non? Non, mo pa kone, madam, parski ena ledan sazes ki pouse, pous traver, li pa fer mal, se pou sa. Li pous traver, li fer mal. Li pous traver. Depi konbien tan li pe fer mal? Depi bien lontan mo soufer. Depi apepre konbien tan? 1 an par la. Parski mo pa kone si pa ou realize, ou pe anvi nou tir ledan sazes la, ou pe anvi nou, kouma ou ete ou, enn dokter ou? Non, mwa, mo enn asistan dantis, mo bizin pran tou bann informasion pou ki kan, be vandredi ou pe vinn kot Sol la, non? Pou li? Wi, pou li. Vandredi, be vandredi kan ou vini, mo bizin prepar dosie la, kit sa ek dantis. Ou konpran? Ok. Me se pou sa, aster-la, si ou pa anvi mo poz ou kestion, li pa enn problem. Kan ou vini, lerla ou pou perdi letan. Donk, nou fer ou gagn letan, lerla kan ou vini. Sa vedir, mo donn ou tou bann ransegnman la. Exact, madam. Reponn. Exactement, madam. Se pou sa. Reponn tou mo bann kestion. Lerla mo fini prepar ou dosie, kouma ou rant kot dantis. Mo pou explik ou tou kouma li pase, et cetera, ki bann konsekans ki kapav ena, hein. Madam, donk, ledan sazes, ou'nn dir mwa anba sa, hein? Wi, anba. Anba. Li fer mal, depi konbien letan apepre li fer mal? 1 an li fer mal. 1 an. Vedir mo per, mo per, mo pa le arase. Non, mo konpran, ena boukou dimoun ki, e ou ena rezon ou per, parski li pa enn intervansion ki fasil, hein. Mo pou explik ou la. 1 an, vedir ki laz ou ena, madam, silvouple? Mwa, 32 an. 32 an. 32 an ou ena, vedir 1 an, vedir depi laz 31 an. Premie fwa dan lavi mo trouv enn dantis, mo pe poz sa kestion la. Madam, parski premie... Boner sekreter telefonn mwa, dir mwa, ah, swa demin mo kapav vini. Voilà, be demin siklonn. Li donn mwa randevou zedi. Demin siklonn. Nou fer nou travay profesionel, madam. Wi, me mo dir li siklonn. Li dir mwa, be, pran randevou pou demin, be. Non, demin, mo pa krwar, parski pou ena klas 3, tousala, pa pou, non, pa pou kapav, madam. Vandredi, madam, ok? Sekreter, non, mo, la, sa ti telefonn mwa, la. Mo explik ou kouma li pase. Sekreter telefone, kan ou pran randevou, li konfirm randevou la. Ah, li konfirme, pa ti konfirme, te la. Ti telefonn mwa pou sez. Pou dir ou vini. Pou dir mwa, mo kapav vini demin. Voilà, parski kitfwa lor planning dantis, kitfwa vandredi ti pou inpe bloke, se pou sa li'nn demann ou. Vandredi bloke, be dizon, dir mwa, parski mo dir, mo travay lotel. Madam, les mo fini koze. Les mo fini koze. Si, par exanp, ou ti kapav vini demin, pa ti ena siklonn, vandredi, lerla, li ti pou dir ou, be vandredi, nou anil randevou la. Me, si ou pa kapav vini demin, ou kapav vini vandredi, li pa enn problem, parski nou bizin shifte, parski dokter... Mo pa vini demin, mwa, parski demin mo zour konze, hein. Be, demin, be si... Li dir mwa, swadizan ranpli zedi, apre li dir mwa, be vini demin. Ou pou kapav vini demin? Me mo kapav vini demin, mwa. Me si ena siklonn, kouma ou pou fer? Nou pa pou travay? Hein? Li bizin pey taxi pou vinn test mwa. Non, me madam, demin, si klas 3 pa pou ouver, kouma ou pou vini? Pa pou ouver. Be wi. Bon, mo kapav fini poz bann kestion la, nou get sa randevou la, la, hein, ok? Parski, wi. Poz kestion, se mwa. Non, non, parski, ah, sela, ledan sazes la, depi 1 an, li pe fer mal. Wi, li fer mal 1 an. Depi laz 31 an, li pe fer mal. Wi, 31 an. Ok. Ki ou'nn pran kom medikaman pou sa, madam? Be normal, mo bizin pran medikaman. Non, ki medikaman ou'nn pran? Be mo pran sez, Panadol. Panadol. Ou alerzik avek bann antibiotik, non? Non, non, mo pa alerzik ar nanye. Ok. Me deza fini poz mwa kestion la, kan mo'nn vinn laba. Me madam, li enn problem si mo repoz ou kestion la? Me antan ki ou travay laba, ou, me lor mo dosie pena tou sa bann zafer la? Enn segonn, silvouple, madam, enn segonn, mo koz ar mo koleg enn kou. Enn segonn, ale, mo donn ou enn segonn. Sa pasiant la, to'nn telefonn li, li pe dir mwa, sipa linn deza poz li kestion, ki mo fer mwa? Mwa ki mo ete biblo, mwa, mo repoz mem kestion. Me li pe dir mwa, to'nn deza poz li kestion la. Sekreter inn telefonn li, dir li kapav vini demin, apre demin. Me kouma ou fer sa? So ledan depi enn an fer mal. Me mo pou dir li bizin ras ledan la, wi. Me li kone, me mo espere li kone, wi. Wi, madam, dir mwa. Wi. Ou okouran ki bizin ras ledan la? Me dantis la travay ziska ler la. Li dir mwa 5 er fini travay. Madam, pa dantis la ki mo pe koze la. Hein. Enn lot asistan ki Enn lot asistan, pe dir mwa ras, 5 er ferme partou. Madam, enn servis. 4 er, ti zot tou al lakaz. Ou kapav, mo kapav explik ou, madam? Me explike mwa. Kan inn fini ferme, ena enn lekip ki deryer swiv tou bann dimoun ki bizin telefone. Aster la, si, petet ki... Sa vedir sa sekreter la koz manti, sa vedir. Sa mo pa kone, pa mo problem si linn koz manti, pa'nn koz manti. Mwa, mo la pou konplet. Me li pa kapav ou problem. Nou work from home, madam. Antan ki ou travay laba osi, li bizin ou problem si. Ki zafer? Antan ki ou travay laba, li bizin ou problem, parski... Non, me li a 5 er fini aret travay tou dimoun. Non, sa se work from home. Mo pe telefonn ou depi biro, me selman mo lakaz la. Ah, ou lakaz. Mo kapav poz ou bann kestion la? Ou kone pou bizin ras ou ledan, non? Wi, mo kone bizin ras ledan. Ok, e ou kone ki bizin... Parski pe peye, pa gratis, sa. Non, ou kone ki bizin fer pou ras sa ledan la, non? Samem mo pe demann ou si pa ou alerzik avek antibiotik. Parski sa ledan la, kan pe al rase la, pe peye, pa pe gratis, pa dispanser, non, rien. Madam, ou kapav res trankil, ou les mwa koze? Non, mo pe les ou koze, me mo osi mo bizin koze, non. Non, me kan mo poz ou kestion, ou koze, madam. Pa nek koze, ale blabla. Ou kapav tou koze pou ou, ki ou ete ou? Non, pa tou koze. Ki de Premie Minis ou? Mo pa Premie Minis, mo la pou konplet ou dosie. Vandredi kan ou pou vini, ou pou pas ek dantis. Mo pa kapav koz tou, mo osi mo bizin koze, mo osi. Madam, res trankil, madam. Ou per pikir? Pardon? Ou per pikir? Non, pa per pikir, mwa, enn fam for, mwa. Parski pou fer enn pikir dan ou zansiv, ou kone sa? Mo pa per pikir, mo per dantis. Ou, non, bann la pou fer, dantis pou fer enn pikir dan ou zansiv. Me kot li bizin fer dan zansiv mem, non? Non, madam, ena fer dan deryer. Ale, mo dir ou ena fer dan deryer, lerla ki ou pou dir mwa? Dan deryer, me li bizin fer dan ou po deryer. Lerla ou gete ki ou gagne lerla. Bizin fer ou avan. Be li fer, ena fer anestezi zeneral, fer pikir dan deryer. Wi, me li bizin fer ou, li bizin fer dan ou po deryer. Ou bizin santi lerla ki ou pe gagne. Madam, mo pa pe konpran ki pe arive la. Ki pe arive, me pankor arive la, ankor lor kourtour Asenn. Ale, bye, mersi. Ale, bye bye. Mo ti kone sa.